Et hop, bonjour YouTube, on se téléporte directement dans le bureau. Alors, regardez la garde des entrepôts les plus sensibles, les inquisiteurs ont été vus, et ces personnes possédent ces entrepôts, seuls les autres y sont autorisés. This note speaks of a secret hangar. We should investigate, even though it's sure to be well guarded. That way we'll know exactly what the Naughts are hiding from us. Ah bah c'est intéressant. Bon, l'inconvénient c'est que là j'ai peut-être lancé l'enregistrement trop tôt parce que maintenant il faut ressortir. Attends, l'autre il est où? Il est là, ok. Le problème c'est que s'il se tourne au moment où je vais... il faudra y aller progressivement. Allez, bouge! Je me cache là le temps qu'il fasse demi-tour. Alors, bon. Alors, le hangar susnommé, il faudra encore faire de l'infiltration. Il serait où? Ah, ça doit être là. Par contre, il faudra que je trouve un autre moyen d'entrer. Bonjour, bonjour. Vous n'allez pas me laisser passer, j'imagine. Halt! These buildings are the property of Naughts. No one is authorized to enter. En fait, le fait de perdre la réputation avec les nôtres, je m'en fous. Mais j'ai peur que si je perds la réputation avec les nôtres, ça me fasse aussi perdre la réputation de la relation avec Vasco. Et ça, je veux pas, étant donné que je veux me le taper. Ah là là. Non, il n'y a pas une autre entrée là, ce serait trop simple. Je peux pas grimper ça. Bah, à la limite, les nôtres sont déjà méfiants, donc... Est-ce que c'est très très grave si j'en tue quelques-uns? Oui, si, oh, ça va, oh. It's blocked. Bah tu sais quoi, je vais essayer de les attaquer. Et je vais voir si ça me fait perdre la relation avec Vasco ou pas. Oh, si j'en tue que quelques-uns, ça devrait être bon, non? Bon, écoute, j'ai tué quelques-uns de tes frères et sœurs, mais ça va, il t'en reste plein. Quel connard. Attends, y a pas un moyen genre de grimper... Ah, si. Ok. Ah ouais, la fameuse tenue torse de la faction que j'ai jamais trouvée depuis le début du jeu. Donc je sauvegarde ici. Et je vais voir ce que ça fait si je tue les gens.
Move aside! Guards, to me! May the Enlightened protect me in this battle! Found the Yara Cimetière. May the shadow engulf our enemies! Tu as dit, c'est drôle parce que j'ai pas encore perdu de réputation. C'est peut-être s'il me voit à l'intérieur que je vais en perdre. I've already seen this type of engine in my uncle's court. It's used to spy upon the stuff. Nothing magic nor impure therein. They're nothing but measuring instruments. And that? It looks like a thermometer. And this other machine, does it really predict the weather? These machines are extremely complex. I've never seen anything like this. Oh. This one looks like it has a shouting dolphin etched into its side. Ah bah tu vois, j'ai juste tué quelques notes à l'entrée, et puis c'est bon en fait. Alors, le cri du dauphin. Après ça, je vais remettre ta borne. Personne n'a pu éviter la tempête, soyez discret, les intérêts. These instruments are incredible and I would be hard-pressed to use them. But I certainly see nothing magic in here. Nor anything diabolical. For as long as they work and are really used, these instruments seem to be the product of science. And I've definitely found nothing related to the Malachor, nor a secret sect or cult. This Domitius has let his imagination and the taste of Nort's secrets get the best of him. Comme c'est étonnant. Now our priority is to discover what this great purification is. Ouais, j'ai pas perdu de réputation, j'ai juste tué les 3 notes à l'entrée là, et puis on est bon. Ok, donc je me suis inquiété pour rien, ça va. Et au prochain camp, Vasco il va m'aggro en mode comment ça vous avez tué des notes? Et du coup je vais saboter la romance. Non, je crois pas. Petite pause, je vais remplir mon verre d'eau. Le verre d'eau, il faut boire dans la vie les enfants. Le verre d'eau. Ah, le verre d'eau. Il faut s'hydrater dans la vie. Bon. De toute façon, ouais, l'Ordo Luminis, même Petrus qui est religieux, il les trouve embarrassants, donc à la limite, c'est vraiment des connards. Hein.
C'est un labyrinthe, cette ville de merde. Ah! May the enlightened protect me in this battle. Oui, eux, c'est pas grave s'ils meurent, on s'en bat les couilles. Use your weapons. Moi, je rentre dans l'église, je monte un escalier, bonjour! Et puis les gens, ils m'attaquent, c'est quoi ça? Bon, que les nôtres, ils m'attaquent à vue, c'est normal, je suis chez eux, j'ai rien à y foutre. Mais là, c'est une putain d'église. C'est quoi votre problème, les mecs? Putain. Dès que nous aurons des aveux, nanana, mère cardinale, nanana, il est temps de purger cette hérétique, nanana. We must meet with the Mother Cardinal urgently. Only she can put an end to this madness. Putain, quelle bande de trous du cul. En fait, c'est ça, c'est juste des psychopathes qui utilisent des trucs et des religions comme prétexte, quoi. Hein. Et c'est pas comme si ça existait vraiment dans la vie, hein. Non, bien sûr que non, c'est forcément fictif. Bon. Alors. Ah là là, Soji, youtubeur engagé, qu'est-ce que tu vas faire? J'aurais juré que je pouvais changer de compagnon ici. Pourquoi je pourrais pas? Non? Bon bah tant pis. Bonjour. Yes? I would like to have an audience with the Mother Cardinal to discuss the discoveries made during our investigation. What is this about, Domitius? Well, I don't rightly know. I caught wind of a ridiculous scheme planned for the port by the Ordo Luminis, and I wanted to clear it up. I was able to get my hand on documents that effectively detailed an attack. A great purification. They were signed by you, Father, and included a contract where you enlisted the assistance of the Coin Guard to attack every Naught building and make prisoner of every one of their men that could be taken alive. Domitius, how could you? Whatever did you want to accomplish? The Naughts are not believers. We should not be dependent on heretics. Have you gone completely mad, Domitius? We are on an island. How could we not be dependent on the Naughts? I want them arrested. Him and every member of his order. Putain, merci. I will decide at a later time their fate. I thank you for bringing this business to my attention. Going after the Naughts. What madness. Without you, this city would now be drowning in chaos. Carry my best wishes to your cousin. His desire to maintain the peace on the island. Attends, du coup, je peux pas parler du reste? I will tell him, Your Eminence. Until we meet again. Ah d'accord, c'est pas une option. Bon, Amiral Cabral. Putain, il fait noir, la vache. Qu'est-ce qui s'est passé? Tout le monde a éteint les lumières? Regarde, là, il y a une grande lumière, c'est grand jour, et de l'autre côté, tout est dark. Est-ce que c'est une manière de nous faire comprendre qu'en fait, l'église, elle est dark? Ah là. Bon, bah, du coup, ça c'est fait. Est-ce que j'ai une autre quête à faire, du coup? Ah oui, il faut que j'aille voir l'amiral, du coup. Ok. Donc, dans tous les cas, de toute façon, il faut que je me casse d'ici. Donc, allez, hop. On se tire de cette ville de mort.
Mais ouais, pour revenir à ce que je disais la dernière fois, t'as une religion, d'accord, mais t'as pas à juger les autres, quoi. Fais tes trucs dans ton coin et les autres, faut leur la paix. Là, c'est littéralement, ah, ils croient pas les mêmes choses que nous, c'est des hérétiques, il faut les tuer. Non, ça marche pas comme ça, poto. Ça marche pas comme ça. Voilà, comme ça. Du coup, l'amiral. Comme ça, je peux jarter Petrus et récupérer Vasco. Voilà. Desarde, what can I do for you? I've settled the problem in San Mateos. Several of your men were imprisoned by the Ordo Luminous. The misguided brothers planned to attack the port. I had them arrested. They should no longer be a threat to you. The Order thought you to be heretics because of your tradition of secrecy. The secrets. They often cut both ways. Therefore, I'm going to reveal to you another. We discovered this island nearly 2 centuries ago. A few decades later, we sold the discovery to your nation of merchants. Then, our closest allies. We transported some lords, men and merchandise. Oui, du coup, ça, c'est ce qu'on avait découvert en expectant les ruines. The lords revealed themselves to possess a tyrannical nature and began to exploit the lands with a deadly passion. Their actions provoked a revolt of the natives, but also the very workers and craftsmen they had brought with them. The magic of the natives of Tir Fredee was awoken. Beasts came out of the woods and destroyed the new cities. Only a handful of lords and armed men were able to make it back to our ships. The losses were enormous. The humiliation, devastating. Your princes paid us well to keep their secret. They continued to make the occasional expedition. You are, in fact, a product of one of them. What are you saying? You must have had your doubts. You are the child of a native. You were born on one of our ships. The child of an islander. But I know who my mother is, and... I understand how difficult this is to hear. Ouais, voilà, c'est ça. Why your family has kept this from you all this time. In the end, we decided to sell the secret location of the island to other nations. The congregation, in spite of its fears, could not keep away. And here you are again. Donc sa mère qu'on a vue au début du jeu, c'est pas sa mère génétique. You asked me for the truth, and now you have it. Anything else? I need to be going. Until we meet again, Admiral. I can't believe it. That for all this time, I've been fed lies. Did Constantine know? I must go and see him. I understand you may be sad because you were lied to. But do not be sad about who you are. Non, ça va. Proud people. And I am glad to know that you are one of us. Merci, chouchoute. T'es ma frangine, chouchoute. Voilà.
Tiens, c'est vrai ça. Je me demande si le cousin était au courant. C'est pas impossible. J'en doute, mais c'est pas impossible. De toute façon, à partir du moment... Bah, déjà, je me doutais qu'il y avait une couille, étant donné qu'il a une marque de naissance et qu'il a jamais foutu les pieds là-bas. Mais ça s'est confirmé justement avec l'histoire de tout le monde le prend pour un natif et le fait qu'il puisse interagir avec les esprits locaux. I've been taken with jitters, like a cat on a midday roof. What are you waiting for with such anticipation? I took your advice, you see. I've summoned one of these crows! He has been examining me for nearly an hour. I just barely escaped. Ah oui, parce qu'il allait pas très bien la dernière fois. Bleeding. I so hate their little knives. And so then, our venerable doctor, what is the verdict? The blood is black. Constantine, is this your blood? Constantine, answer me. Non, me dis pas que... Stay with me, Constantine. There is a chance that he is in error. It might be something else. I'm going to die. No, Constantine. Putain, me dis pas qu'il a chopé la malicore. Die, like your mother and the others on the continent. Mais non. Dying. I don't want to die. Frérot, calme-toi, calme-toi. It's so good. Constantine, Constantine, I'm here. Pull yourself together. Out. Everyone out. It's an order. Thank you. Cousin. Mais... There now. Are you better? Non. You won't leave me, will you? I'm going Bien to sûr find que a cure, non. I promise you. Didn't you promise the same thing to your mother? You know I'll be dead before you find one. Don't say that. I will succeed. I've already some promising trails to explore. I don't know, cousin. The tidings are so awfully dire. I'm afraid. I'm so afraid. Mais non. C'est littéralement la seule famille qui nous reste. I doubt the reason for your visit was to console me in my tragedy. Tell me, what brings you here? Ouais, à propos de There's ça. nothing that can't be dealt with later. But please, whatever it is, it will take my mind elsewhere. I was able to get the whole story out of the Admiral in exchange for a service. As our investigation was leading us to imagine, the congregation did once attempt to colonize the island. The Nauts discovered it some 2 centuries ago and brought our people here a few decades later. But the enterprise to colonize the island failed completely. There were a great many bloody battles. Few colonists survived. The princes preferred to hide their defeat and paid the Nauts to keep the secret. That they hid the fiasco from the world, I get. But that my father said nothing about it to me. That's not the most shocking part of the story, believe me. What do you mean? The congregation continued to make expeditions to the island with the help of the Nauts. According to the Admiral, my mother came from the island and was brought back. I was born on one of their ships. What? But... that means you are not... Your dear cousin? No. All the lies we've been fed since our tender childhood. The fable told that I'm the spitting image of my dead father lost during an expedition. God, I don't know what to think, Constantine. Why did they do that to me? I don't know. It's another one of their sly and dark orchestrations. Some vile intrigue. If it is of some comfort, no matter the true story, Bah you oui, will ça always change be pas. my dear cousin. You have always been the only one to care for me. You are my only friend. That's all that matters to me. Keep this discovery between us. No one needs to know. My aunt adopted you after all. Bring in the others. Let us speak of different concerns. That's enough bad news for one day. Ah, cœur. What is... Salut. Dismissed, soldiers. Leave us. Cœur, qu'est-ce qui se passe? I
I don't appreciate this attitude, Kurt. Must I remind you that these men all answer to me? Times change, Your Highness. Or rather, they're about to do so. Is that a threat? What are you hoping to accomplish? Don't tell— Silence! We have little time, and none to lose. Kurt, what are you talking about? The commander of the Coin Guard is here in New Serene at this very moment. He's preparing a coup d'etat. In the 3 cities of the island, our men are going to eliminate the governors and their entourage. This is madness. Quoi? How? How? You'll go down as easy as plum pie and cherry wine, standing behind Ouais, every one of basiquement, ils you vont faire un ordre is one of our 66 en men. fait. You have entrusted us with your security. You are Et donc completely Kurt at our a appris mercy. ça et il Then why did pense you que send your c'est men Constantin away, and qui a why demandé are you ça. telling us all of this? I've known you both for a very long time. Too long. I've come to know you, to respect you. And I've never reneged on a contract. These orders go against all that I am. A cold-hearted mercenary, definitely, but never a traitor. And so now you are forewarned. You must take action. Thank you, Kurt. I'll not forget this. Ah d'accord, donc c'est ça. Il a appris qu'il y avait as well as ça some et donc il a councillors. But I averti want to— Constantin. What? Take part? You can barely stand up. No. We must take you into the cellar. If I've completely understood what you've said, Kurt, the governors of our cities are also in danger. Yes. If you want to keep your allies, Your Highness, you also need to warn them. Correct. We cannot let them fall into the hands of these traitors. I will D'accord, find the donc il a means to send préféré a rester message. avec nous que Do you du know where to côté de find la your garde. Ça c'est conspirators? sympa de ta part, It quoi. would seem Toi aussi t'es I un should be frérot. one of them. They are counting on me to eliminate both of you. The most urgent matter is to get our hands on the commander and his 3 lieutenants. The others are doing nothing but following orders. If we cut off the heads, they will fall into rank. I always knew you Ah, Good man. c'est beau ça. Don't make me change my mind. We'd better be off. Now. Oh, waouh, ok. Bah les Sura, Frangine, voilà, t'es... Voilà, allez hop. We'll certainly have to fight some traitors at Torsten's behest on our way to the cellar. Stay on your guard. Stay behind us, Constantine. You're in no condition to fight. We must also think about the advisors, including your professor. And then we have to rescue Lady Mirage. We must hurry before the guard can act. Attends, mais... Lord de Cossillon! The Coin Guard tried to assassinate my cousin and is plotting the same actions against the other governors. So, they have finally done it. Such proximity to power is a terrible temptation. It was only a question of time before they succumbed. We should have paid more attention to your lessons. We might have been able to avoid all of this. Follow me. I'm taking you somewhere safe. I'm coming. Ok, donc on a récupéré celui-là, et donc faut qu'on aille en bas en récupérer une autre, c'est ça? Oh! Let's see if you know how to... Things are about to get dicey. Oh, Kurt le frérot, il m'a tellement fait peur! Oh! J'ai cru qu'il accusait Constantin de quelque chose, mais non, il était en train de lui dire « On va essayer de vous tuer, je viens vous prévenir. » Oh! Ah oui! Et que donc il était censé nous tuer, Constantin et moi. Et je t'avoue que ça m'aurait fait chier d'affronter Kurt et d'avoir à le tuer. Hein. Attends, du coup, il y en a un en bas, faut qu'on redescende. I don't have the key. Ah. Super.
Escalier, oui, il est là. Allez, meurs, connasse! Ils sont en haut les autres. Ils nous ont attendus dans l'escalier ces idiots. Bam! Dans ta nuque. J'aimerais bien avoir une cape. Ça me fait quoi? Résister au poison. Ça, c'est quoi? Régénération d'armure, soins magiques. Attends, Donc ça augmente la durée de stase. Petit coup de soin, bah tiens, je vais mettre ça plutôt. Régénération de magie, 10 points par seconde. Eh ben, let's go. Oh, attends. Oh, attends, c'est... Oh, doublé de soldats de bleu d'argent. Et ça augmente mon crochetage. C'est bon, ça. Regarde, Kurt, je suis un soldat, moi aussi, maintenant. Merde. Voilà, je voulais voir une grosse soin, surtout. Comment? Ah, il m'a interrompu mid-cast, cet enfoiré. Ouais, donc c'est ça, sa mère qui meurt au début du jeu, c'est sa mère adoptive. Et c'est la tante de Constantin. Effectivement, ça veut dire qu'effectivement, ils sont pas liés par le sang, mais par l'amour. Alors, faut que je descende. Il y a moyen de descendre quelque part. Lord Minister! The Coin Guard wants to take control of the island by assassinating all its governors. The Guard is everywhere. They could succeed. We will do everything in our power to thwart them. Come now. We'll take you somewhere safe. I'll follow you. Ok, donc là c'est bon, et il y en a encore un en bas. Faut qu'on descende. Ah, vous êtes trop chargé pour sprinter? Ah, ça c'est chiant par contre. Ça veut dire qu'il faudrait que je passe au... J'allais dire au pressing, n'importe quoi. Il faudrait que je passe chez le marchand. Faut que je passe au marchand, évidemment.
Clé des domestiques. Oui, d'accord, mais comment on fait pour descendre? Ouais, j'aurais dû faire ça avant parce que là, du coup, je suis emmerdé. Ah, il y a une autre porte là, ok. Ok, super, c'est là qu'on descend. Things are about to get dicey. Take a potion if you want to cast more spells. You're running out of it. Mais non, j'ai pas besoin de potion. Allez les mecs, poussez-vous, poussez-vous, poussez-vous. Attends, c'est où? Ah, il y a une autre porte là-bas, d'accord. We've reached the cellar. It looks like a good place to hide. Constantine, promise me that you will stay here until we secure the city. Do I even have a choice? Here I am, consigned to my quarters like some broken old maid. Like someone ill, Constantine. Someone sick who is dear to me, and the city wouldn't survive your loss. You have such a way with words. Very well. C'est pour ça que je suis diplomate, mon frérot. Je suis fort avec les mots, que veux-tu? Watch out for yourself. You were dear to me as well. You are safe here. You have my eternal gratitude, Excellency. We owe you our lives. You will be safe here. Thank you, my friend. I will never forget what you've done. T'inquiète pas, poto. Sur le chemin, ça vous dit, on s'arrête au magasin parce que là, j'ai un peu trop de trucs sur moi. Bon, au moins, c'est pas comme dans Skyrim où le mec il marche à 2 à l'heure quand il est surchargé. Ça va. Ah là là. Bon, on trouvera bien un marchand sur la route quand même. Et puis les servants, ils continuent à faire le ménage alors qu'ils viennent de voir un massacre. Non mais planquez-vous, putain. Ok, le marchand, il est où? Vraie question, attends. Attends, le marchand, il est où? Il est pas du tout sur le chemin, par contre. Ok, donc tout droit, et après on va aller à droite. Ok. S'il y avait un chrono, j'y serais allé direct, mais là, il n'y en a pas, donc je m'en fous en soi. Come closer, good people. Liqueur and wine from the continent. Sire, If thank you. Goodbye. are your boots? Welcome. Have you? Bon, ok, alors. Alors, le dague, ça dégage. Le stylet, l'anneau de novice, la masse, l'espadon. Ah, j'ai un autre flingue. Oh, j'ai un nouveau flingue. J'avais pas vu. Ah, par contre, il me faut précision 3 pour l'utiliser, celui-là. Dommage. Bon, pareil, les casques, je les vends tous. Je compte pas en reprendre un. J'ai envie qu'on voit ma magnifique coupe de cheveux.
Merde. Bon, j'en avais deux pareils, c'est pas grave. C'est pareil, les préparations, je m'en fous. Ah bah en fin de compte, il n'y a rien de tout ça que je peux utiliser. Merde, non, j'ai vendu mes munitions. Quel débile. Ok, il y a littéralement que ça que je peux utiliser. Bon. Ok, donc là, je peux prendre ce flingue-là qui fait plus de dégâts physiques, mais qui fait moins de déséquilibre et moins de dégâts d'armure. Bon, c'est un peu dommage que j'ai dû y racheter mes munitions, mais c'est pas trop grave à la limite. Ouais, salut. Du coup... Ah, mais de toute façon, je peux même pas les équiper, les autres armures. Attends, est-ce que par exemple, Kurt pourrait l'équiper? Ou Vasco? Ah, Vasco peut équiper celle-ci. D'accord. Dommage, je l'aimais bien en pirate. Et Kurt peut équiper celle-là. Eh ben, let's go. Ok, on a tous, on s'est tous pimpés et maintenant on peut retourner aller sauver Madame Orange. Ok, c'est parti. Ouais, ta gueule. Lady Morange, make ready to depart. We cannot remain here. But what is going on? The Coin Guard has decided to take control of the Isle. They plan to overthrow the governors. They were set on assassinating Constantine and his entire entourage. The idiots! You are in danger. Do you know a safe place where we could take you? Don't worry about me. I have friends here. They will hide me. Go! And do be careful. Bit of poison in my blade. And let's go! Move away! Things are about to get... Je suis peut-être un niveau. Alors, point de compétence. Donc, j'avais dit, je vais essayer de viser les armes d'impact à deux mains. Donc, hop. Attends. Donc, niveau 17, je peux me mettre ici. Parce que sachant que le prochain point de talent, je l'ai niveau 19. Donc là, je suis niveau 17. Donc, je peux mettre ça ici. Au prochain niveau, je mettrai ça ici. Parce qu'il me faut certains niveaux en force. Crochetage niveau 2 toute la vie. Et donc c'est ça, le prochain point d'attribut est niveau 19. Et je pourrais prendre force... Ah non, j'ai déjà pris force niveau 3. Donc niveau 19, je pourrais... Attends. Bref.
Moi aussi j'ai un flingue, tu vas faire quoi? Ok, donc. Ah, salut. Messenger, be ready to leave at once. You must warn the governor of Hikmet that a conspiracy is underway targeting him. It's just that I can't leave the city just yet. What are you talking about? The order comes from the governor. What more do you need? It's just that I was told if I left the city today, it would cost me my life. C'est la gare du denier qui t'a dit ça? The commander's men, I suppose. I don't really know, but they were heavily armed and they pay very well. And so you are prepared to betray your prince and country for a few coins? Don't you understand that the reason I am standing before you is because the guard failed to take this city? Do you know the punishment reserved for traitors? Very well, Excellency. I'll leave immediately. Merci. Alors. Ah, le charisme, je vais essayer de l'augmenter aussi. Attends. C'est dans talent ou c'est dans attribut? Non, c'est dans talent. Ouais, c'est ça. Le prochain niveau 21, je prendrai un deuxième point de charisme. Même si ça a pas l'air d'être ça ici, le charisme. Attends. Augmente la capacité de combat des compagnons. Mais si, il me semble que c'est de toute façon lié au charisme, non? Ah bon, alors... Bon. Wesh, toi aussi on t'a dit de pas bouger, c'est ça? I have a message to communicate immediately to the governor of San Mateus. You must tell the Mother Cardinal that the Coin Guard is preparing a coup d'etat. Her life and those of her entourage are in grave danger. Very well, Your Excellency. I'll leave immediately. Ah, ils l'ont pas soudoyé celui-là. We could try to go through the tavern's kitchen. That's one way to do it. Or we could use the scaffolding to access the upper floor directly. But it's visible from the dormitories. And I know that the young recruits will order to stay. They will not suspect us if we're wearing guard uniforms. Do you know where the three lieutenants you told us about are located? Ludger is an instructor. He'll be in the right wing of the barracks. That's the other side. Ah, connasse! Mais ça suffit? Ah merde, je suis mort! Oh putain! Je crois que c'est la première fois que je meurs! Ouh! Ils mettent des sacrés tatanes les connards là! Putain la vache! We could try to go through the tavern's kitchen. That's one way to do it. Or we could use the scaffolding to access the upper floor directly. But it's visible from the dormitories. And I know that the young recruits were ordered to stay there. They will not suspect us if we're wearing guard uniforms. Do you know where the three lieutenants you told us about are located? Ludger is an instructor. He'll be in the right wing of the barracks. As for the other two, they'll be at the tavern. Olga and Werner are in charge of the guards' secondary activities in the basement. I see. Our priority should still be to stop Torsten.
We'll worry about the others later. Ou alors on peut entrer et tuer tout le monde, non? C'est pas une option? Parce qu'à ce stade, ce que la garde pense de moi, je m'en bats les couilles, hein, concrètement. On va pas se mentir, hein. Ils ont prouvé à plusieurs reprises que c'était vraiment des gros cons, hein. Désolé courte, hein. Attends, du coup j'ai fait le tour de la taverne, là on est d'accord, oui. Non, c'est des quartiers ça. Ça veut dire que je peux y entrer depuis la... Oh bah tu sais quoi, fuck it. Bonjour. Putain la vache, ils font super mal. Mais ça suffit. Putain, je suis encore mort. Mais ils font super mal. La vache. Waouh. Must be in his upstairs quarters preparing the attack. We should try to reach him discreetly. We could try to go through the tavern's kitchen. That's one way to do it. Or we could use the scaffolding to access the upper floor directly. Eh ben regarde-moi ça. Regarde-moi ça. Tous les dégâts qu'ils me font. They will not suspect us if we're wearing guard uniforms. Do you know where the 3 lieutenants you told us about are located? Ludger is an instructor. He'll be in the right wing of the barracks. As for the other 2, they'll be at the tavern. Olga and Werner are in charge of the guards. Attends, c'est quoi cette blague? Ils ont reset les cons. Our priority should still be to stop Torsten. We'll worry about the others later. Mais ça... Ah mais ça veut peut-être dire ça, les crânes rouges. Ça veut dire que j'ai pas le niveau pour les affronter. C'est peut-être ça en fait. Parce qu'ils ont pas disparu quand je les ai... Ok, donc ouais, je pense qu'on va faire le tour et qu'on va entrer par la taverne. We could try to go through the tavern's kitchen. That's one way to do it. Or we could use the scaffolding to access the upper floor directly. But it's visible from the dormitories. And I know that the young recruits were ordered to stay there. They will not suspect us if we're wearing guard uniforms. Do you know where the 3 lieutenants you told us about are located? Ludger is an instructor. He'll be in the right wing of the barracks. As for the other 2, they'll be at the tavern. Olga and Werner are in charge of the guards' secondary activities. In the basement. I see. Our priority should still be to stop Torsten. We'll worry about the others later. I'm sorry, Your Excellency. I know you've paid your entry fee, but this is a special night. My orders are not to let anyone in. What if I paid you a supplement for your good services? Very well, you can come in. I hope I won't be in trouble. Non, c'est sûr que non. Trop du cul. Alors... I regret, my lord, we are closed this evening. Come back another day. I'm not here to tempt my luck. Are you in charge? That's right, what do you want from me? From you? Nothing. We are here to arrest the commander's lieutenants. Is that right? Now this ought to be good. And for what crime would that be? You know very well. For high treason. Oh, and you think that my men are just gonna let you, without so much as blinking an eye? Why would your men risk their lives and their families' well-being to serve your greedy ambitions? Gentlemen, you have been manipulated. I imagine you were promised riches and high station on the island.
Told that with such a prize you would be free of the services of the merchants, the mages, and the scholars. But do you imagine, for an instant, that the Nauts would risk losing their precious clients for you? That the continental nations that you've betrayed would accept that you might return to their lands? You would be condemned to remain on this island. Ok, donc là, en fait, la persuasion, c'est conviction, c'est intuition, c'est pas charisme. That you are leaving no one behind you, because you will never see them again. You make sense. We have too much to lose in this story. I'm sorry, Lieutenant, but you're gonna have to deal with this yourself. Do with him what you feel you must. Bit of poison on my blade. Then let's go! Je suis désolé que tu aies eu à voir ça, cocotte. Bon, ben ça va être l'heure d'arrêter là. J'espère que je pourrai quand même entrer dans le dans le QG à un moment donné, parce que bon... Salut.